Амма улууһугар халаан уутугар ойуур баһаардарыгар бэлэмнэнии үлэтэ салҕанар. Ол эрэн сорох сирдэргэ муустан ыраастаммыт уу учаастактара бэлиэтэнэллэр. Амма баһыгар Бууйаҕа метеостанция уу таһыма 224 сантиметрга тэҥнэстэ. Ол эбэтэр суукка иһигэр 58 сантиметр эбилиннэ. Бүгүн киэһэ Амма улууһугар уу таһыма үрдүүрүн күүтэллэр. Онтон ыам ыйын ахсыс, тохсус күннэригэр өрүс эстиитин сабаҕалыыллар. Улуус ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата оройуон ууга барыан сөптөөх алта нэһилиэгэр сэрэтии үлэтин ыытан, тустаах эппиэттээх үлэһиттэр ананан ууну этэҥҥэ аһардарга бэлэмнэр. Предварительная оперативная группа гидрометеостанция прогноһунан бу 8-9 сыылаҕа өрүспүт устуо хамса ииллэр. Билигин буллаана мууспут структурата биһи бу оперативная группаны кытта бараммыт кээмэйдээбиппит халыҥа 30 сантиметр буолан турар, консистенцията рыхлай. Ол иһин булаттан бу тустаах үлэһиттэр кэпсииллэринэн бу маннык мууска улахан харыы буолуоҕа диэн бигэ эрэллээхпит.